Lakhipuronline puthokjaba October gi tang tara ningthaukabe numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroiba Pao Hojai da chatharakiba taraturuk suba Assam State Thangta Championship loisinkhre Kasar jila na champion oire. Meragi Purnima numita Barak Tampak ki tongan balup kaya nasu Manipuri saireng gi numit chinglem na pangthok nakre. Matik bagun leraba ibudok thonang harauba niktari nichukna Kasar gi Lakhipur khumanda pangthok lagani amasung Jiri News Network na aphaba paumida JNN Best Reporter gi mana piragani haina lauthokre. Hojik mapungoi Pao tabirasi. Assam Thangta Association ki lamjing makada Hojai District Thangta Association na selangduna numit humni chupna Manipuri Sahitya Parishad Bhavan Hojai da chatharakiba tarataruk suba Assam State Thangta Championship 2022 ngarang nongmaijing numit October gi tang 8 da luisinkhre. Championship asida Kasar gi teamna gold nipunipan silver taramari aduga bronze medal nipan galoinana punna medal humbutara phangduna team champion oikre. Sipsagar ki team na gold tara silver tara mapan aduga bronze manga galoinana medal kuntramari phangduna first runners up team oire aduga Hojai ki team na gold tara taruk silver mari aduga bronze medal taret galoinana punna medal kuntaret phangduna second runners up team oiki. Best fighter boys ki title Hojai ki Minal Singhana phangkhe. Best fighter girls ki title na Kasar gi M Tombi chanuna oiki aduga Best referee gi manana Sipsagar jila gi Hunjoti Borpatra ko haina phangkhe. Assam Thangta Association gi President W Binoy Kumar na mayai tangbal loduna pangthokiba Luisin Thorum ga loinana mana mathum su jen thokre. Thorumda M Sumila Devi Chairperson Dolpukri AP Purnendu Das Secretary Krira Bharati Assam Joydeep Das Asian Games bronze medalist Kamal Datta General Secretary DSA Hojai Anup Datta President BJP Hojai District Usam Kunja Bihari ex-president Laisom Gulab President Manipuri Short Story Society Dr. Prem Social Activist A. Syam Kishore ex-president MSPA HDC Hojai NG Prem Babu ex-secretary MSPA HDC Hojai TH Gunamani ex-president Uma K. Babasana Social Activist Hojai Thangjam Birendra member MSPA CEC Asinachingba Miyoi Singha Sarukjaki KH Nabadipna Taramnokpagi Barol Piki Atuga Assam Thangta Association ki General Secretary L. Raju Singhana Thagat Barol Lantoki. कोने कोने में हर जगह में मणिपुर से शुरू करके भारत का हर जगह में हमारा थांगता का पौधे पौधे अभी फैलाना है. अभी वर्ल्ड की जगह जगह में थांगता फैलाना है. भारत के लिए थांगता फेडरेशन ऑफ इंडिया 2001 में रजिस्टर किया था और इसके बाद वर्ल्ड थांगता फेडरेशन हमने इस्टेब्लिश किया था 7-8 ईयर से पहले. आज हमारा थांगता के लिए भारत सरकार ने ओलंपिक गेम के मैदान में पहुंचने के लिए बहुत हेल्प किया था. हमारा Sairengi numit Mera Thanilda Manipuri Sairengi numit Naharol Khorirol Silup Assam Lakhipur Amadi Manipuri Sahitya Parishad Assam Lakhipur District Committee na Khusamnaduna Khorirol Sangleda Ngarang Nomaijing numita pangthokre. Mifam mapu oina 11 ta jumnam mithung oina Dr. Y. Raj Bihari amasung Angom Pasanta Kumar na dais ta pamki. Manipuri Sahitya Parishad Lakhipur District Committee ki General Secretary Tonambam Robindrana Taram Nokpagi Warol Piki Amadi Silup ki President Thokchom Biswanatna Mari Leinaba Wapam Singh Wahutokpaina thamki. Phambakte lengsin ki basingi warolda Dr. Y. Raj Bihari na Sairengi Horapam Olaktiba Sairengi Masak Singh Lamdam gi ai basingna masa gi maramdam gi oiba award apa sing iduna pungdokpagi matangda panki. Saireng haibasi manung mapan gi oiba phibam singbu samjin haliba wahai ki pareng singni haina panki.
थौरम की अरोइबा सरुक्ता लौखाम नंद कुमार, ताहिर साजबम, अब्दुल हमीद, चंख्रमयम बिदित कुमार, कोंथौजम नंदबाबू, लोंगजम गोपेंद्र, थोकजम नलिनी कुमार, थोकजम विश्वनाथ, अमदी इंगुदम सतीश चंद्र नचिंबा अइबा सिंगना मसा मसाना इबा सैरेंग सिंह पाथोकपगा लोइनाना नुमित असिगी थौरम चिंगलेमना लोइसिनखि। ngarang meragi thabum numita mapan manipur gi ahan banupi singi lup ama oiriba manipuri chanura khorjai lup kasarna sinduna manipuri sayengi numit junior college fulartol Lakhipur da pangthokre lup ki vp thokchom anjana na mifama poiduna pangthokiba thoromda dr kn chana athoiba mithung amadi potharaba oja laukha matol jangamayum mohan singh amadi Dr. Naurem Vidasagarna akhanaba mithung oina wangangki Dr. Moirang Them Sobitana taram nokpagi warol piraba matungda Dr. Sagapam Merinana wahaudok piki nubidasiga mari lenana ingudam Binod Professor G Narahari Sharma ingudam Satish Chandra Kaidem Kantasu wangangki nungthilgi session da Sahitya Academy Awardee Dr. Naurem Vidasagarna mifam mapoiduna seireng sedinabagi thorma ma pangthoki sedinaba asida lamdamasigi saknairaba kabi singh Dr. K.N. Chan Dr. M. Sobita Malaya Moirang Them K. Anita Devi A. Susila Devi K. Tombiton Devi K. Babaton Sunita Devi Jangamay Mohan Singh Laukha Matol Singh Jangamayim Ibo Pisak Thokjom Anjana Laukham Nandakumar Jangamayim Bidit Kumar Wahengbam Bidapati Tahir Sajabam Ranjit Jengkhom Kangabam Diken El Mani Singh Naurem Nilmani Ngangum Baba Machana Chingba Kabi Kuntra Mangana Masana Jaba Sereng Singh Pathoki Aroibata Ki Anita ZPC Lakhipurna Thagat Wahi Piduna Nubidasigi Thoram Chinglemna Luisinki Manipuri Janura Pajay Lupna Jai Paramasi Merathani Sayegi Namisigi Mipam Mapu Oibiri Luki Hipi Sema Chomanjana Bosu Taram Sebabaloina Kai Naboseri Nasigi Mipam Masida Atoi Mikune Oibina Bagidama Hajarubada Harana Jabira Patanatana Lup Asigi Tona Hapiba GC College Manipuri Department Wajam Kopana Tang Popirama Hojina Tokaki Pothara Jaraba Memoina Panjarabada, Waja Kangabam Noyonsan, Taran, Waja Moina Kangani, I believe one of them, Waja the Sukatari, Lambi to Taki, one, Lambi to that, Checkada River, China, Yam Hain, Singa Takina, Mama Pakimato, John Kosinato, Wasitadi, Wajadi, my Ilanda, Eva Ibesin, Iboina, Hona Bamasani. Masih ekoi simpang berkain tu mari lagi sains kam kira, arts kam kira, engineer kam kira, doktor kam kira, simpang kami sudah lagi ibahai si. Ada baik ekoi lamsi lagi atau ekoi literature tam dabasing, ada arts yang dabasing na saya ibasi na ada literature dabasi akan batin berlai kita ada kena basi masih yang asal ekoi alam mahani ekoi mayam mahau itu mayam si ekoi sains lagi apa ada yang apa hiram lagi apa mayam na amai jauh ada ekoi ya Allah si ai ko bolu manga jairage jauh si ai ko bolu Khomjinba Pao nasi Oktober di tamapan sinari kepunan itu ini nomor ini nulis nasiku Manipuri Chandra Project na sinjalangga tu na pangkok saya bersida yang dalam segi saya tu pangjabat saya menusi juga yang na lagi tu na ekoi na sinjali buat orang situ. Meragi Halil, Inna Mena Nalibi, Mani Mukta Tuna Lalba, Meragi Halil, Minum Inna Tunzari, Inna Meragi Halil, Pilpo Kirikna Kapero, Mera Halil, Tunzar Adingo, Egi Pukin Wakansu, Inhanjari, Mahai, Toya Badegi, Toya Mahai Nido, Atoiba. Quran pada suku orang Minda, Mina susah, Surya, Minga itu
awanga chibu kaya kaya mahi nandi dosi ni ulinga konye nona sawainda nona kusinda nona bidalai ikapi ko pare panjir ngai hanga meran mana dile kaya ni merani no rei nuna khat no areya idin ni pai ko nama singa Ibudau thongnang thogulupna sinduna Ibudau gi laibungda ngarang October gi tang 8 nongmaijing nimita miyam gi oiba mifam ama pangthoktuna Ibudau thongnang haraubagi nimit lepkhre lakliba November gi tang 9 hiangai gi 15 ba lebak pokpa nimita gi hauraga November gi tang 13 hiangai gi kunma thoini panba ningthau kaba nimit phauba nimit 3 ni chumna Ibudau thongnang harauba haina mifamna lepnaki Matik magun lairaba Ibudau thongnang harauba sida Manipur lamdamdagi maming lairaba amaiba amaibi kaya laktuna lai gi thorum pangthok bigani hiram asiga mari leinana thogullup ki member singna Ibudau laibung amadi masigi akoibagi mafam sing ningthina sit sengbagi tabak chatapa hokre Ibudau ibendau harauba sida aikoi khwai mayamna saruk jaminaduna yaifa thongni minasi haina Ibudau thongnang thogullup Lakhipur khuman gi maiketagi paujelakli Gujarat ta chathariba kunthra taruk suba national games ki nupi ki football da ngasi ningthau ka banumit numidang wairam pung taruk tabada Gujarat ki Trans Stadia football ground da Orissa amadi Manipur final sanargani Sairengi numit Merat Hanilda Aiba Singi Ipak Imphal na sinduna numit asigi thorom Ipak ki secretary M.A. Hasim gi yumda ngarang nomaijing nimit pangthokre thorom asida senior columnist Dr. Rajkumar Gunachandra advisor Ipak Arjun Kabir life member Ipak Loken angom na mayai tangbal lengsit ki program ginungi oiba amasung taramna opagi barol Ipak ki secretary M.A. Hasim na biki Saiding Saidinaba amasu kabi kuntra mangana saruk yaduna pangthoki Jinglon Wang Majiribam district tagi lakpa member A. Sattar Sarat Chandra Ningthaujam AIR Gilirisis Dhoneswar Konsam Bijendrajit Telem Sobita Maibam K. Sumati Kabi Samir Wahengbam Tampha Amasung Eken Khuraizam na chingbasu sarukjaki program adu Rasid Ali na conduct tauki Jiri News Network JNN Kaupa Jiribam gi news agency asina Paumi Singbu pukning thawgatpa amadi thauna hapa oina khwaidagi phaba Manipur state ki manungdagi JNN Best Reporter Award piba amadi Jiribam district asida thabak tawriba Paumi Singi manungdagi Paugilamda thabak phajana tawba Paumi Singdasu JNN Best Reporter Award piragani haina news agency asigi ngarang pangthokiba chahigi mifamda JNN gi editor in chief Seram Herajitna lauthokre award asi lakliba November gi tang kunta JNN gi 19 suba mapok kumon thoramda piragani haina lauthoki Mahakna makhatana haikibada Jiri News Network Committee JNNC gi chahi ahum pugudaba executive body member taretna saba Mahut Kambo masukanki President oina M Brajendra Singh Vice President P Singomani Singh amadi Jonita Arambam General Secretary oina M Kunjamhun Singh amadi Treasurer oina L Fazalem Bichanu Bukhanki Imphal da JNN gi office branch amasu athugu matamda hangdoklagani hairi M. Kunjamon Singh amasung Treasurer da L Fazalem Bichanu mioi tarena saba committee ngasi mapung phana semkhre aduga JNN na lagba chahi ahum masigi session je tonga tonga thabak thorom kya mai pangna pangthona bida warep kayam rom sulokhi warep sida han boina koi lagba November gi tang kun taraga nipan suba Jiri News Network ki mapo kumon thorom asida Manipur da phongba newspaper amadi tonga tonga electronic media singdagi khangalaba paumi amabu koi award oina Jiri News Network ki award ama pinanaba khanai loina Jiribam dagisu koi paumi amabu award pinanaba ngasigi mifamna warepasi lokre Aroibada maruoiba pau amukhanna Hojaida chatharakiba 33 suba Assam State Thangta Championship loisinkre Kasar jila na champion oire Meragi Purnima numita Barak Tampak ki tongan balup kaya nasu Manipuri Sairengi numit Chinglem na pangthok nakre
Matik bagun leiraba ibudok thonang harauba numitari ni chupna kasargi Lakhipur khumanda pangthoklagani amasung Jiri News Network na afaba paumida JNN Best Reporter gi mana piragani haina lauthokre. Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare.